Memberikan maaf kepada orang lain, Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan dengan dua kalimat, wal ya'fu wal yasfahu. Al-afu was-safhu. Apa beza antara maaf dengan as-safhu? Kita dalam ayat ini, khudhil afwa, yakni ambillah sifat maaf. Ayat yang kedua, fasfah, as-safhal jamil, maafkan dengan maaf yang indah. Ya salam, kita suruh bagi maaf yang indah. Seakan-akan ada maaf yang tidak indah. Macam mana maaf yang tidak indah? Orang kasih maaf tapi komplain selalu, ungkit-ungkit selalu. Oleh sebab itu, di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan makna kepada maaf, menyuruh orang bersifat maaf dengan dua, al-afu was-safhu. Apa bezanya? Maaf itu dengan kalimat al-afwu itu izalatul athar, yakni kita menghapuskan salah orang lain kepada kita. Orang berbuat salah kepada kita seakan-akan mengotori kita. Perbuatan kotor orang itu, bila mana kita maafkan, maknanya dia itu tidak lagi berbuat kotor kepada kita, maka ini adalah arti maaf. Yakni memaafkan artinya tidak menganggap orang itu bersalah. Tidak menganggap orang itu bersalah. Itu maaf. Tapi as-safhu ini lebih tinggi daripada maaf. Terkadang orang itu memaafkan kepada orang lain, tapi tak boleh lupa kesalahannya. Maka ini orang yang dia memaafkan tapi belum mensofahkan. Saya masih ingat, ini dia, aku udah maafkan tapi aku tak boleh lupa dia punya perbuatan. Ini maaf saja. Allah suruh kepada manusia maaf dan melupakan salahnya. Wal ya'fu wal yasfahu. Memang cakap senang. Bila mana berhadapan dengan realiti, bukankah kita dengar sampai 7 turunan aku tak akan lupa? Bukankah ada orang berkata demikian? Latih diri ini untuk memaafkan kepada orang sebelum orang itu memberi maaf. Yakinilah bahwasanya sifat maaf itu adalah sifat Tuhan kita, Al-Afu, yang maha memberi maaf. Tanamkanlah di dalam perasaan ini, bila mana memaafkan kepada orang lain, kita orang yang paling beruntung untuk mendapatkan maaf daripada yang maha memberi maaf, yang namanya adalah yang maha pemaaf. Jangan tengok salah orang kepada kita sehingga kita berat untuk nak memaafkan, tapi tengoklah berapa banyak yang kita perlukan daripada maafnya Allah dengan kita memaafkan kepada orang lain. Timbang, letakkan timbangan sendiri untuk kita nak menimbang apa yang kita boleh dapat daripada Allah dengan sikit yang kita boleh bagi kepada orang. Yang bijak, dia nak untung yang besar dari Allah Subhanahu wa ta'ala, kecuali orang yang dia terkalahkan dengan hawa nafsunya. Faham dong? Salah kepada orang, ya laknatlah orang ini. Dilaknat pula. Faham dong? Gerak. وعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت للنبي صلى الله عليه وآله وسلم هل أتى عليك يوم كان أشد من يوم أحد؟ قال لقد لقيت من قومك وكان أشد ما لقيته منهم يوم العقبة إذ عرضت نفسي على ابن عبد ياليل ابن عبد كلال فلم يجبني إلى ما أردت فانطلقت وأنا مهموم على وجهي فلم أستكفي إلا وأنا بقرن الثعالب فرفعت رأسي وإذا أنا بسحابة قد أظلتني فنظرت فإذا فيها جبريل عليه السلام فناداني فقال إن الله تعالى قد سمع قول قوم لك وما ردوا عليك
وقد بعث إليك ملك الجبال تأمره بما شئت فيهم فناداني ملك الجبال فسلم علي ثم قال يا محمد إن الله قد سمع قول قوم لك وأنا ملك الجبال وقد بعثني ربي إليك لتأمرني بأمرك فما شئت إن شئت أطبقت عليهم إن شئت أطبقت عليهم الأخشبين فقال النبي صلى الله عليه وسلم بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا متفق عليه. Dari Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya ia bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, pernahkah terjadi pada Tuhan suatu hari yang lebih penderitaannya lebih berat daripada hari perang Uhud? Beliau menjawab, sungguh aku telah mendapat penderitaan kerana ulah kaummu dan penderitaan terberatnya aku alami dari mereka iaitu pada hari Aqabah. Ketika aku menyempatkan diri untuk mengajak putera Abdul Yalil ibni Abdul Kulal, tetapi ia tidak menyambut apa yang aku harapkan. Kemudian aku pergi dengan perasaan sangat sedih dan aku tidak sadar. Hanya ketika sampai Qarnus Tha'alib aku sedar dan mengangkat kepalaku. Waktu itu aku dinaungi oleh awan, serta aku memandang awan itu. Ternyata di situ ada malaikat Jibril alaihi salam dan memanggil aku serta berkata, sesungguhnya Allah Ta'ala telah mendengar ucapan kaummu terhadap kamu, di mana mereka menolak ajakanmu, dan Allah telah mengutus malaikat penjaga gunung kepadamu untuk memenuhi perintahmu dengan apa saja yang kamu kehendaki dalam menyiksa mereka. Kemudian malaikat penjaga gunung memanggil aku dan mengucapkan salam kepadaku serta berkata, wahai Muhammad, sesungguhnya Allah mendengar ucapan kaummu terhadapmu dan aku adalah malaikat penjaga gunung. Tuhan telah mengutus aku untuk memenuhi perintahmu. Maka apa yang kamu kehendaki? Bila kamu menghendakiku, maka aku akan meruntuhkan dua gunung untuk menyiksa mereka. Nabi SAW bersabda, tetapi aku masih berharap semoga Allah mengeluarkan dari tulang belakang yakni perut mereka orang yang beribadah kepada Allah yang Maha Esa, di mana ia tidak mempersekutukannya dengan sesuatu pun. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Contoh kepada kita, teladan kepada kita Rasulullah. Jangan pula kita mengatakan itu kan Rasulullah. Kalau bukan Rasul yang kita jadikan contoh, nak siapa kita contohi? Kenapa mesti mencari alasan-alasan? Nabi memang sempurna, tak boleh buat salah, kita manusia biasa. Lah Nabi diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk apa? Hanya untuk kita mengatakan itu kan Nabi. Adakah itu kita punya jawaban? Bukankah Allah berfirman, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nabi manusia, kita manusia. Yang dirasa oleh kita daripada emosi, Nabi pun juga punya sifat emosi. Yang dirasa oleh kita sakit hati karena perbuatan orang lain, Nabi pun juga merasakan sakit hati bila mana diganggu dan disakiti oleh orang lain. Bila mana kita terkena batu boleh terluka atau terkena senjata boleh terluka, Nabi pun terkena batu atau terkena senjata akan terluka juga. Jadi daripada basyariahnya, perasaannya, tubuh badannya, apa yang berlaku kepada kita berlaku kepada Nabi. Maka Nabi menyikapi kepada orang yang menyakiti kepada Nabi SAW dengan satu sikap, contohi juga sikapnya. Sebagaimana kita dah ada faktor sama dengan daripada unsur basyariyah kemanusiaannya, ambil sifatnya yang mulia supaya lengkap kita menjadi insan yang mulia seperti mana mulianya Rasulullah SAW dengan sifat dan juga sikapnya. Apa kata Siti Aisyah? Bertanya kepada Nabi SAW, adakah sesuatu kejadian yang lebih memeritkan hati, menyakitkan hati engkau selain daripada peperangan Uhud? Dalam perang Uhud kita tahu kaum muslimin kalah. Nabi SAW terluka, giginya pun terlepas, sehingga Talhah ataupun salah seorang sahabat Nabi yang halaqah besi yang dipakai oleh Nabi, yang ada besi yang jatuh ke bawah itu, kalau orang pakai songkok besi ada macam rantainya itu bulatan-bulatan rantai itu masuk ke dalam tulang atau daging Nabi bagian dalam sini. Ada berapa? Ada 2 atau 3, 2. Macam mana nak tarik itu untuk dikeluarkan sementara darah mengucur daripada wajah Nabi SAW? Dalam satu riwayat itu darah yang mengucur daripada Nabi SAW ditadahi macam ni untuk tidak jatuh ke tanah.
khawatir tanah ini akan cemburu dan menghancurkan itu orang-orang kufar disebabkan karena perbuatan mereka terhadap aku. Ditadahi itu darah untuk tidak dihancurkan, mereka masih mengharapkan mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Kafir yang memerangi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kalau tak boleh nak maafkan orang kafir yang memerangi kepada kita, takkan tak mampu nak maafkan orang Islam yang sama-sama kita beriman dan bersaudara dengannya. Kalau bukan orang Islam yang lebih utama untuk dimaafkan, lalu siapa lagi yang dimaafkan? Kita kalau tidak memaafkan, tidak biasa memaafkan kepada orang, hakikatnya kita tidak melatih untuk memaafkan kepada diri sendiri. Kata Siti Aisyah mengatakan, adakah yang lebih berat daripada kejadian di perang Uhud waktu itu? Ada seorang bernama Rahib yang termasuk dalam golongan kaum musyrikin. Ketika menghadiri peperangan Uhud, menggali satu lubang untuk memerangkap Rasulullah, dan Nabi pun terjerumus kepada lubang itu. Sampai ditolong oleh beberapa orang sahabat untuk tarik balik daripada lubang tersebut. Itu halakah besi yang masuk ke dalam pipi Nabi dikeluarkan oleh salah seorang sahabat dengan digigit. Itu pangkal daripada besi yang masih nampak, digigit untuk ditarik daripada wajah Nabi. Itu besi keluar sekali dengan gigi yang menggigit keluar juga. Ada perjuangan. Ini Nabi yang punya hak kepada kita untuk kita taat, yang untuk menyampaikan risalahnya tadi sebagai hak kita umat ini kepada Nabi yang ditunaikan. Bukan Nabi hanya menyampaikan cakap saja dengan perang, dengan sampai mengorbankan gigi gerahamnya sampai jatuh, dengan dahinya, keningnya, kakinya pun terluka, tersungkur berkali-kali masuk ke dalam lubang dalam perangkap yang dibuat oleh kaum musyrikin Quraisy. Dalam hal sembahyang dan taat kita abaikan. Dalam hal untuk memaafkan kepada orang lain sebagai sifat kepada Nabi ini kita berat. Dalam hal-hal untuk mempererat tali silaturahim dan juga menutup mata daripada kesalahan orang lain kita tak mampu. Lalu buat apa ini Nabi nak menyampaikan kalau kita tidak tunaikan hak Nabi? Adakah kita menghendaki malaikat turun balik bagi tahu kepada kita macam mana nak taat kepada Nabi? Hak kita sudah ditunaikan dengan pengorbanan. Hartanya, tenaganya, semuanya dikorbankan oleh Nabi. Kita nak membalas kepada perjuangan Nabi yang menyampaikan hak kita, tiada mungkin mampu. La 10%, wala setengah persen, wala berapa persen. Buat ikut mampu, hargai perjuangannya. Tanamkan penghargaan kepada perjuangan Rasulullah. Baru kita akan mula menghargai agama yang dibawa oleh beliau ini betul-betul berharga kepada kita. Faham Tom? Kata Siti Aisyah, apa yang lebih berat daripada kejadian di perang Uhud? Kata baginda Rasulullah, diceritakan ketika kejadian di Taif. Yang Nabi berada di Taif lebih kurang 10 hari. Hari ke-10 itu ketika tidak mendapat sambutan, dihalau dan dilempari. Kata Nabi, aku tak sedarkan diri, lari menghindari daripada pukulan batu orang-orang yang melempar, menghindarinya, tak tahu perjalanan, tak tahu Nabi sudah berada dalam jarak yang jauh. Di mana? Kawasan yang dinamakan dengan Qarnus Tha'alib. Qarnus Tha'alib ini perjalanan daripada Mekah. Allah. Dari Mekah ke Qarnus Tha'alib 1 hari 1 malam. Ini Nabi daripada Taif, itu Mekah ke Taif lebih kurang berapa? 1 jam lebih kurang. Tak sedar Nabi jalan menghindari daripada orang melempari kepada Nabi. Tak taunya sudah sampai kepada Qarnus Tha'alib. Berapa laju perjalanan itu. Dan bagaimana Nabi SAW sampai tidak sedarkan yang bukan pengsan, yakni tak tahu karena dahsyatnya serangan itu kepada baginda Rasulullah SAW, tak tahunya sampai kepada Qarnus Tha'alib, yang jarak antara Qarnus Tha'alib dengan Mekah 1 hari 1 malam. Untuk apa agaknya?
dapat tawaran daripada dua malaikat yang menjaga gunung. Jibril datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ini dua malaikat dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mematuhi kepada perintah engkau untuk diangkat ini dua gunung untuk dijatuhkan kepada orang Taif. Apa agaknya kalau kita dapat peluang itu? Dua gunung tak cukup karena geramnya kita. Tapi kalau kita melihat bagaimana orang yang kita jadikan imam, orang yang kita wajib taat kepadanya, yang mengatakan jangan, bukan hanya jangan saja. Ada beberapa riwayat yang menyatakan yang pertama didoakan, semoga Allah memberi hidayah kepada mereka, sesungguhnya mereka tidak tahu. Doa kepada siapa? Kepada orang yang menyakiti, yang tidak pernah rasa sakit dirasa oleh Nabi seperti mana mereka menyakiti kepada Nabi. Ya Allah bagi hidayah kepada mereka. Yang pertama, yang kedua, aku masih mengharapkan zuriat yang ada dalam sulbinya itu boleh mendengar seruan aku dan beriman. Ini adalah makna kesabaran yang begitu tinggi yang ditunjukkan oleh Nabi SAW dan juga maaf. Kalau tak boleh buat semua, ambillah walaupun seberapa mungkin untuk belajar kita memaafkan kepada orang lain. Malulah sikit kalau kita tak kena kasih maaf kepada orang lain. Sementara riwayat-riwayat seperti ini diceritakan kepada kita untuk apa agaknya? Bukan untuk hanya seronok mendengar, bukan hanya begitu, Nabi kita Nabi hebat. Kita tak kata pun memang pun hebat. Tapi apa kita punya bahagian daripada kehebatan orang ini? Faham tuh? Allahu ta'ala alam bisawab. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kekuatan. Hati kita cukup lemah ya Allah, kita kasih kekuatan kepada kita ini supaya mampu memaafkan kepada orang lain, untuk memaafkan, untuk mendapat maaf dari Allah subhanahu wa ta'ala. Dan moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala jadikan ketaatan kita kepada Rasulullah mutlak 100% taat kepada Nabi, dan diberikan kekuatan untuk meneladani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gerak.